Herkese merhaba arkadaşlar. ATM10'un ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir giriş yapmama izin vermediler ya. Öldüm ya. Evet, ölerek başladık. Loot'umuzu geri bir alalım. O zaman şöyle yapalım. Bir home çektim ben hemen. Şimdi gördüğünüz gibi kılıcımı kırıldı. Daha sonra bir tane diamond pickaxe vardı, o kırıldı. Iron pickaxe'ler chestlerden çıkıyor ama onların bir kısmını da kırdım. 2-3 tane de iron pickaxe kırdım. Üstündeki chest plate'leri kırdım. Şu şekilde de birkaç tane artifact buldum. Bu arada bunları araştırmadan sanırsam özelliği aktif olmuyor ama bazılarını yapamadım. Mesela bunun tüm noktalarını buldum ama birleştirmeme rağmen yapamadım. Şunlar da şöyle birleşmiyor maalesef. Eğer bilen varsa bunu da yazabilir bana. Onun haricinde şöyle chest'imizde de birkaç tane artifact var. Mesela Night Vision'ı tekrar buldum. Daha sonra zaten şunu bulmuştuk sanırsam. Bir de ekstra bir tane daha backpack buldum. Bu da copper backpack. Onun içerisinde şöyle. Yani toplam loot'umuz buradakiler. Artı olarak buradaki copper backpack'tekiler. Bunları topladım. Hem kılıcımız hem de üzerimizdeki zırhlar falan kırıldığı için de geri döndüm artık. Yani daha fazla ilerleyemezdim. Çünkü moblar öldürmeye başlayacak beni bir süre sonra. Hatta birkaç kere öldüm zaten de. Çok da önemli değil. Şimdi geçen bölüm bunları upgrade diyorduk. Bunları upgrade derken madenimiz bittiği için madene inmemiz gerekti. Bakalım kaç tane iron bulmuşuz. Şurada 1.64'lük var. Bu arada şunları da alalım. Bunlardan tekrardan kılıç falan yapacağız. 1.64'lük burada var. Başka var mı? Sadece 2.64'lük mü? Sanırsam sadece 2.64'lük artı 12 tane bulmuşuz. 24 tane de diamond'ımız oldu. Bunları da kullanırız. Bir tane de iskeletten şöyle bir backpack çıktı. Bunun içerisinde de böyle gördüğünüz gibi çok önemli bir şey yok. Ekstra bir tane daha backpack'imiz oldu kısacası. Bunları alırız, şunu da alırız. Gerisini almaya gerek yok gibi. Bunları da alıp çöpe atalım. Şöyle yapacağım. Direkt buraya yollayacağım. Bu arada bende biraz lag var. Sanırsam şu anda sunucuda varmış. Biraz önce bende lag vardı, sunucuda yoktu. Şu anda sunucuda lag var. Bakalım, umarım düzelir. Şu an 4 kişi oynuyoruz. Geçen bölümde, bölümün başında diğer base'leri dolaşırım demiştim ama şu anda 2 bölümü arka arkaya çekiyorum. O yüzden bu bölümlük diğer arkadaşlarım base'ini dolaşmayacağım. Geçen bölümdeki halindeler zaten şu anda. Ayrıca bir de geçen bölümde şunu eksik bahsettim. Sunucuya girmek için bildiğiniz gibi geçen bölümde söylemiştim, Gold üye ve üzeri üye olmanız gerekiyor. Bunu olduktan sonra Discord sunucumuza katılıp Discord'unuzla YouTube'unuzu birlikte bağladığınız zaman size otomatik olarak zaten rollerini veriyor. O roller sayesinde de Discord sunucusunun bilgilerine erişmiş oluyorsunuz. Ayrıca katılıp bana da destek olmuş olursunuz. Şimdi şöyle madenleri bir düzenledim. Şöyle bakarsak üst tarafta gemler ve işlenmiş madenler var. Bunlar bu kadar. Toplam dediğim gibi 24 tane diamond, 40 tane emerald bulmuşum. Bu arada bu emeraldları mineshaft'lerden buldum genel olarak. Burada bloklarımız var. Burada diğer her şey, blok olmayan her şey burada. Şöyle de işlenecek olan madenlerimiz var. Toplam bir stack daha burada iron'ımız var. Belki daha verimli bir şekilde işleriz diye şu anda hemen işlemiyorum bunları. Şöyle bir de görevleri bir alalım. Bazı görevleri gördüğünüz gibi tamamlamış durumdayız. Böyle bir aldım. Birçok şey çıktı. Bunları da bir bakalım. Böyle biraz maden verdi. Bunları buraya atıyorum. Bu neymiş? Arcane kristal blok. Bunların normal hallerini bulunca sanırsam kristal hallerini de veriyor bize. O Imperium kristal geldi. Gayet güzel. Bunu da kullanırız. Bunların hepsi büyük ihtimalle buraya sığmayacak ama sığdı. Güzel. Burada ne varmış? Barrel upgrade varmış. Bunu da güzel. Bir tane daha Iron Furnace upgrade gelmiş. Güzel. Tam olarak hepsini buraya sığdırdık. Gayet güzel. Bu şekilde de bayağı bir madenimiz tekrar geldi. Onun haricinde şöyle bakalım. Bazı görevlerde ekstra şu şekilde random lootlar var. Onları da tıklayıp almamız gerekiyor. Hemen bunları da alıyoruz, bakalım işlerinden neler çıkacak, önemli bir şey çıkacak mı diye. Sanırsam tüm görevleri almış bulunuyorum. Birçok bize şöyle sapling verdi. Bunları çok kullanmayız. Atabildiğimi buranın içerisine attım. Burada silinecek bir şey var mı acaba? Çünkü bir tane yer açsak güzel olur. Da bir tane daha atsak güzel olur. Şunu da silebiliriz. Şöyle yaptık. Son bir yer daha. Bunun içinde neyi silsek? Böyle bizim elde ettiğimiz terakodalarla, daha doğrusu ferikolarla, terakoda ne alaka bilmiyorum ama terakoda diye isim geldi. Bu arada backpack'imizin hepsini boşaltmadık değil mi ya? Doğru. Burada daha fazla eşya var. Şöyle chestlerimizi düzenledim tekrardan. Backpack'te de biraz kalmıştı. Onları unutmuştum. Şöyle bakarsak burada toplamda 1 stack art 7 tane diamond, 1 stack art 9 tane emerald ve şöyle gördüğünüz gibi lootlar oluşmuş. Ayrıca işlemediğimiz lootlar da bu şekilde. Şimdi öncelikle ben şunu yapacağım. Biraz daha buradaki ferrokor ingottan oluşturmak istiyorum. Bunları bu arada K ile beraber şöyle stackleyebiliyorsunuz. Envanterinizde yaparsanız 4'lü yapar. Crafting table'da yaparsanız 9'lu yapar. Direkt 9'lu craft'ı bu şekilde yapabiliriz. Ayrıca Shift K yaparsanız da, mesela şu an Shift K yapıyorum. Tüm envanterinizdeki olan, mesela şu anda Iron Block yaptığım için tüm envanterimdeki Iron Block'ları 9'lu craftlamaya çalışır. Bunlardan ne craftlayacağım? Gördüğünüz gibi üzerimdeki zırhlar kırıldı. O yüzden zırhlarımı bir craftlayacağım. Böyle iki parçasını craftladık. Daha sonra diğer madenler olduğu zaman da daha fazla craftlarız. Ama buranın sanırsam yakıtı bitmiş. Ya da yakıtı bitmemiş. Shader'la çakışıyormuş. O yüzden burayı görmemişiz. O zaman biraz daha bekleyeceğiz. Yakıtı bitmemiş yani. Bizim elimizdeki madenleri direkt şöyle
Copper or Hammer ile beraber geçirirsek bunu ikiye katlıyormuş. Copper'ımız zaten bol bol olması lazım. Bir bakalım. 43 tane burada var. Bu tarafta da gördüğünüz gibi 5 stack, 5,5 stack civarı var. O yüzden direkt bunu yapmak istiyorum. Hatta bundan direkt 2 tane yapalım. Bununla beraber elimizdeki madenleri de ikiye katlamış oluruz. Mesela şuradan gelelim. Iron'ları ve gold'ları alayım. Bunların hepsini ben ikiye katlayacağım. 1'e 1 yapıyor sanırsam. Yani bir stack'lik bir durability'si var sanırsam. O yüzden şöyle sadece birer stack'ini katlayabildim. Bu ferek odaları da acaba katlayabiliyor muyuz? Sanırsam hayır. Her türlü 1x veriyormuş bu. 21 tane daha geldi. Bunları da bir pişirelim. Daha fazla kıyafet yaparız. Bu arada direkt Diamond upgrade mi yapsak buna? Bunu direkt Diamond'a çevirebiliyoruz. 120'den 80'e düşürüyormuş pişirme hızını. Ve bizden 2 tane cam istiyor. Acaba camımız var mı? Ben bunu kırdım ama varmış, güzel. Görevlerden falan geldi herhalde. Ben cam pişirdiğimi hatırlamıyorum ama şöyle Diamond seviyesine çıkardık. Bir üst seviyesi kristal. Buna da çevirebiliriz sanırsam ama şeyimiz yok. Blaze Powder'ımız yok. Blaze Powder elde edince buna da çeviririz. Göğüslüğümüzü yapıyoruz. Son olarak ne kaldı? Sanırsam bacaklık kaldı. 7 tane oldu. Bacaklığı da yapalım. Bu setimiz hazır. Bir de ben Just Tire'ın Blaze Jet'inden yapmak istiyorum sanırsam ama bunun en düşük versiyonu Blaze Gold istiyor. Yani bunu şu anda yapamıyoruz gibi. O zaman şöyle yapalım. 2 tane Diamond harcarım. Direkt Diamond'dan yapalım. Daha sonra bunları geliştiririz. Şimdi bizim base'in bu tarafında lav vardı. Bir kova yapıp bir kova su alalım. Onunla beraber de Nether portal yapıp artık Nether'a gidelim. Çünkü bize Blaze lazım. Hem Blaze Powder hem de Nether Wart lazımmış. Bunları yapacağız. Bu arada öldüğümüz zaman Experience'ımız da gidiyor. Onun için bir şey de yapabiliriz. Onu da yine Just Tired Things'ten şöyle bir bakalım hangisiydi. Buradaki Experience Holder'ı yapabiliriz. Emerald'ımız. Hatta hepsimiz var, sadece şuradaki Blaze'e geçmemiz lazım. Yani Blaze'e geçtiğimiz zaman birçok şeyi yapabilecek hale geleceğiz. O bayağı lav var burada. Hepsini yok etsek mi? Şu kadarı yeterli olur. Hepsini yok etmeyelim. 44 tanesini yok ettik. Belki daha sonra lav lazım olur. Orada kullanırız. Tekrardan home çekip eve geldim. Portalımızı nereye kurabiliriz? Base'in konumu direkt bura olmayacak. Daha böyle ortaları bir yere gideriz. O yüzden şu anda rastgele bir yere kuruyorum şöyle. Şimdi bize bir tane flint and steel gerekiyor. Flintimiz var mı? Aynen, burada bir tane bırakmışım, güzel. Bunların hepsini sildim diye hatırlıyordum. İyi ki silmemişim. Artık bununla beraber Nether'a da gidebiliyoruz. Nether'a gidiyoruz. Bunlar neymiş? Benitoş. Yani buradaki çoğu oru bilmiyorum açıkçası. Gerçi şu şeyde vardı sanırsam. Desertopolis'te de denk gelmiştik ona. Burada birisi build yapmış. Bayağı bir gitmiş. Acaba bir fortress falan buldu mu? Bize Nether Fortress lazım direkt. Böyle ben bir dolaşayım. Bir Nether Fortress bulmaya çalışayım. Ayrıca ekstra farklı bir şey görürsem videoyu tekrardan başlatırım. Tabii ki de bu yolda Quartz ya da Glowstone bulduğum zaman onları da toplayacağım. Ama buraya spawn'a yakın olduğu için başkaları toplamış da olabilir. Çok bulabileceğimi de sanmıyorum. Bir bakalım. Burada şöyle bir yaratıkla denk geldim. Bakalım kesebileceğiz miyiz? O ne? Çok vuruyormuş bu arada. Direkt yarı canım falan aldı. Burası ne acaba? Garip bir yapı da var burada. Direkt yarı can vuruyor bu arada, yani kafa kafaya girmek çok mantıklı değil gibi. Hop, kestik, güzel. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı mı? Galiba hiçbir şey çıkmadı. Ama yanlış bilmiyorsam burada Ancient Debris çıkabiliyordu. Ama bunlar çok vuruyor ya. Oo, bu tarafta da var onlardan. Bunlar uyandığı zaman sıkıntı oluyor. Ve biraz buglayabilsek güzel olur. Hani bize vurmadan onları kesebilsek. Yok. Çok agresifler. Lan geliyor. İnşallah buraya tırmanamıyordur. Güzel. Ama vuruyor. Dur. Buraya çıkamaz diye düşünüyorum. Bakalım, aynen bak, Ancient Debris mi çıktı, başka bir şey mi çıktı bilmiyorum ama bunlardan Ancient Debris çıkıyor diye hatırlıyorum. Burada da spawner var ama sınırlı bir spawner. Yani sonsuza kadar spawnlamıyor onu. Oo, çok vuruyorlar. Bir tane daha öldürdük. Ne çıktı? Cinder Essence diye bir şey çıktı. Buna ne yapılıyormuş? Bir şey daha geliyor. Dur, sonra bakarız. 11 atak demek. Oo, bayağı iyiymiş bu. Aynen, Netherite Scrap de çıktı gördüğünüz gibi. Kılıç kırılana kadar bunu da kullanabiliriz. Ne kadar durability'si var bilmiyorum ama güzel vuruyor. Bunları da uyandırıp, daha doğrusu pickaxe ile kırınca mı geliyordu? Bir şey olunca geliyordu. Onları da yapacağız ama şuradaki spawner'ın bir işini bitirelim öncelikle.
Yarım cam. Öldük. Böyle bir uzaklaşalım. Üzerimize giyebileceğimiz şeyleri tekrardan bir giyelim. Sadece Night Vision'ımız çıkmış sanırsam. Ne oldu? Bana kızmadılar. Sorun yok. Benim saldırdığım yaratığı saldırırlarsa güzel olur. Onlara saldırıyorlar. Güzel güzel bedava farm. Hatta öldürdüler galiba. Aynen öldürdüler. Bunları kırdığınız zaman bunlardan da yine şu şekilde şeyler çıkıyor. Bunları acaba saldırtabilir miyim buna? Yok, saldırmadım. Saldırmadım değil mi? Aynen. Demin neden kızdılar acaba? Burada daha fazla fightlamayalım. Daha sonra gelir ben bunları keserim. Çünkü zaten buradaki trail arada bir tekrarla başlıyor. 30 dakika sonra tekrarla başlayacak mesela. Arada bir gelip dediğim gibi bunları keserim. Daha fazla ancient scrap gerekirse burada kasmaya çalışırım. Ama şunu alırım. Şu gerekir. Bunu aldık. Ben o zaman videoyu tekrardan durdurayım. Bir tane daha. Bu neymiş? Direkt Nether Fortress bulayım diyecektim. Burada çıktı, gayet güzel. Böyle biraz blok kazıyorum. Bu blokla beraber de artık Nether Fortress'a gidebiliriz. Bu arada sunucuda oynuyorsanız Nether Fortress falan varsa mümkünse Blaze spawnerları falan kırmayın. Ya da kırıyorsanız da bir tanesini kırın, diğerlerini bırakın ki diğer insanlar da kullanabilsin. Nether'a çok fazla dolaşmak zorunda kalmayalım. Mesela şuradaki direkt Blaze spawner sanırsam, umarım grup arkadan düşürmez beni. Şöyle tekrardan bir tarafa doğru geldik. Bunlar çok yükseğe çıkıyor gerçi. Onlar bana biraz sıkıntı çıkartabilir. Biraz burayı toplayalım. En son işimiz bittiğinde geliriz. Belki bow falan buluruz. Kesmesi daha kolay olur bizim için. Şöyle crate'in kapısının olduğu bir yer var burada. Tabii ki de şu yandan girebiliyoruz. Arka tarafından da açabiliyoruz. Bu arada bunları toplasak mı bilmiyorum ama belki başka stoplar ellemeyelim. Ben erken aşamada crate'e girmeyi düşünmüyorum. Buralarda yanlış hatırlamıyorsam çok iyi lootlar olmuyor ama ufak tefek lootlar var. Ben bunları bir toplayayım. İşim bittiği zaman size lootları gösteririm. Şöyle bir şey buldum. Artı şeklinde yaparsak buradaki ability'yi açmış oluyormuşuz. Bu da bize lifesteal sağlıyor. İsmi de Vampering Glove. Siz de bunu bulursanız bu şekilde açabilirsiniz. Bu da neye yarıyor? Dediğim gibi lifesteal açıyor bize. Bunu elimize takıyoruz. Hangisinin yerine takabiliriz? Bir bakalım. Power Glove ve Digging Glove. Bunların ikisini de yerine takabiliriz aslında. Bunların ikisini de açmadık sanırsam. Gerçi şunu açmış olabiliriz. Bunu bir takalım. Açabilirsek bu da güzel. Çünkü bizim mining speed'imizi arttırıyor sanırsam. Ama ben bunu açamamıştım. Tekrar bir bakayım, açabilirsem bunu takarız. Sanırsam şöyle yapacağız. Çünkü aynen böyle. Fast mining %30 mining speed veriyormuş. Bunu da takarız. Bu da güzeldir. Bu da güzel oluyor aslında. Arada bir atak damage'imizi arttırıyor ama bunu takacak herhangi bir ekstra slotumuz kalmadı. Bu arada şöyle bunun üst tarafı olduğu gibi merdivenlerden yukarı çıkabiliyorsunuz. Bir yandan da alta da inebiliyorsunuz. Alt tarafı da var. Tabii ki de şu an burası biraz kırılmış gibi. Neyi kırdı burayı bilmiyorum. Normalde bunun alt tarafı da mantıklı bir şekilde spamlanıyor. Burası patlamış mı, kırılmış mı, ne olmuş bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi buralarda da chestler var. Şurada chestimiz var. Buraları da toplayabilirsiniz. Buranın alt tarafında şöyle bir spawner buldum. Spawner sayesinde gayet kolay bir şekilde farmlayabiliyorum. Çok fazla uçacak yerleri yok. O yüzden şöyle yerlere falan da giriyorlar. Bana neredeyse vurmadan, herhangi bir yere kaçmadan bunları kesebiliyorum direkt olarak. Bu şekilde de biraz daha blaze farmlayacağım. 10 tane 15 tane falan olsa herhalde yeterli olur diye düşünüyorum. Kılıç da bayağı iyi bu arada. Bunları ilk vuruşta öldürebiliyorum. Şöyle 14 tane topladık. Muhtemelen bu kadarlık yeter diye düşünüyorum. O yüzden artık home çekeceğim. Blaze Trophy'yi de kazanmış olduk. Bunu da şuraya ekleyebilirim. Burada bir de zombi trofimiz var. Bunu da şuraya ekleyelim. 4 tane trofimiz oldu. Orada şöyle bir şey buldum. Bununla beraber şeylerin yerini değiştirebiliyormuşuz. Acaba bu silk taş efekti veriyor mu? Silk taş da veriyor. Bedava silk taş almış olduk arkadaşlar. Artık şunun upgrade'ine geçebiliriz. Şimdi bunu kırmamız gerekiyor. Daha sonra ne istiyordu bizden? 4 tane Blaze Powder, 2 tane Nether Wart. Bunları bulmuştuk zaten. Şöyle hepsini chest'e attım. Bu arada çıkanlar bu şekilde. Bunları Blaze Powder'a çeviriyorum. 2 tane de redstone alacağım. Daha sonra buradaki şeyi de upgrade'lemiş olacağım. Bunu upgradelediğiniz zaman Blaze Gold yapabiliyor hale geliyorsunuz. Ama tabii ki de shader'la gözükmediği için bunu Netherwart'la ya da Blaze'le beslemeniz gerekiyor. Burada Netherwart'la beslemek daha kolay. Yani bir tane de Netherwart farmı yapsak güzel olur. Ben onun için Soul Sand toplamıştım. Bunları alacağım. Bu neymiş? Stone Pickaxe mi bu? Bunu silelim. Buraya da ufak bir 3 ölçlük bir farm yaparsak muhtemelen yeterli olur. Zaten serverda şu anda random tick speed 20. O yüzden biraz daha hızlı büyüyor her şey. Gördüğünüz gibi bunlar da büyümeye başladı bile şimdiden. Şimdi bunu verdiğim zaman artık buradan gold geçirebiliyor hale geliyoruz. 36 tane gold'umuz varmış. Biraz daha gold'umuz vardı. Ben onları nereye koydum acaba? Bu arada oradaki chest'lerden bayağı bir artifakt çıktı. Şöyle bakarsak burada 3 tane artifaktımız var. Backpack'i açıyorum. Burada bir bu var. Şöyle üzerimizdekiler hepsi artifakt. Bazıları tabii ki de ringler de var. Şöyle ringler ne işe yarıyor bilmediğim için bunlar da takılabiliyor. Bunları da ekledim. Hatta boş slot varsa şöyle hepsini bir takalım. Bunlar 2 tane slotu buraya gitti. Gerisi burada.
Bayağı bir de artifak çıkıyor açıkçası. Yani Nether'a giderseniz oradaki chestleri de açmayı unutmayın. Her açtığınız chestten artifak çıkma şansı var gibi duruyor. Şimdi bunları bloğa çevirdik. Artık tekrardan çevirebiliriz. Şimdi bunları çevirdiğimiz zaman bize ne veriyormuş? Hemen ona bakalım. Blaze Ember veriyormuş. Bu Blaze Ember'ları da kullanarak artık daha üst seviye zırhlar, eşyalar falan yapabileceğiz. Ayrıca şöyle bir güzelliği daha var onun. Blaze zırhları tamir etmek için lavanın içerisine zırhınızı attığınız zaman ya da işte pickaxe'inizi attığınız zaman otomatik olarak tamir etmiş oluyorsunuz. Böyle bir avantajı da var. Ayrıca buradaki Blaze Jet'e de erişebiliyoruz. Bu Blaze Jet sayesinde de uçmaya başlayabiliriz. Böyle ilk Blaze Gold'larımız da oluşmaya başladı. Bunları da topluyorum hemen. Şimdi bunları yine aynı şekilde bizim buradaki fırından geçirmemiz gerekiyor. Bunları geçirdiğimiz zaman da bize Blaze Gold ingot veriyor. Şimdi önceki tool'larımızı upgrade'lememize gerek yok galiba. Çünkü bunları upgrade'lemek için bizden template istiyor. Template için 2 tane bundan. Böyle bir bakalım. 5 tane buraya harcayacağız. 1 tane alacağız. Daha sonrası birer birer diye gidecek. Hiç uğraşmayalım. Biz direkt zırhları yapalım. Daha sonraki üst seviyelerde de artık upgrade'leyerek gideriz. Şu anlık çok mantıklıymış gibi gözükmüyor. O yüzden direkt bunları sildiriyorum. Şuradaki Diamond Sword'u yapmasak da olurmuş bu arada. Çünkü direkt yeni başka bir sword bulduk. İki parçasını yaptık. Şu anlık yetersiz gibi. O yüzden biraz daha gold geçireceğim ben orada. Hatta 6 tane zaten hazırlamıştım. Bu arada yakıtı bitmiş. Yakıtını bir ekleyelim. Bunu da yanlış koyduk. Şöyle şuraya koyalım. Bunlar da oluşsun. Ben hepsinden zırhları ve setlerimizi, kılıçlarımızı yapayım. Tekrardan geri geleyim. Böyle tüm zırhlarımızı ve tüm setimizi yaptım. Bunlarla beraber artık tüm zırhlarımız Blaze Gold oldu. Burada şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Ben yanımda bir tane Fluid Canister taşımak istiyorum. Bunun sebebi de şu. Dediğim gibi buradaki zırhlar ve tool'lar durability aldığı zaman bir lavın içerisine düştüğünde yani lavın içerisine attığınızda alttaki lavı çekip kendi durability'sini yenilemiş oluyor. Bizim de şu tarafta lav havuzumuz vardı. Buradan biraz lav çekeyim. Buradaki fluid canister'a doldururum. Bu arada bunu upgrade diyebiliyor muyuz? Sanırsam upgrade diyemiyoruz ama 8 kova da bizim için yeterli olacaktır. Zaten bizde kırılacak ne var? Buradaki Blaze Gold kırılabilir. Belki buradaki Blaze Jet Fund kırılabilir. Diğerleri çok fazla hasar almaz diye düşünüyorum. Geldim buradan 8 kovalık lavı çektim. Bu arada bu Blaze Gold Wand da şuna yarıyor. Bu şekilde uçabiliyorsunuz. Tekrardan base'e geldim. Şimdi bizim bunları upgrade'ler yapmamız gerekiyor. Şu şekilde kullanabileceğimiz upgrade'leri ekledim bu tarafa. Şu yan tarafa eklediklerimizi bir craftlayarak başlayalım. Tabii ki de şunu craftlamayacağız. Bunu öylesine ekledim. Daha sonra ihtiyacımız olursa craftlarız bunda. Bir de şu görevleri bir alalım. Yine bayağı bir görev yaptık. Yani yine işe yaramaz şeyler verdi genel olarak. Şöyle tekrardan envanteri düzenledim. Şimdi bunları yapmak için öncelikle her biri bizden upgrade blank istiyor. Yani her biri boş bir upgrade istiyor gördüğünüz gibi. Öncelikle bundan yapmamız gerekiyor. Bize toplamda kaç tane var? Şöyle 10 tane burada, bir tane de burada, 11 tane bundan lazım. Yani 44 tane Ferekor ingot lazım. O yüzden ayrım işliyorum. Ayrımları tekrardan blok haline çevirip burada Ferekor'a çevirmeye başlayacağım. Bu arada bunu ne kadar üst seviyeye çevirirseniz o kadar hızlı bir şekilde yayılmaya başlar. Gördüğünüz gibi şu anda ve şimdiden bile bu kadar hızlı oldu. Bir önceki seviyesi bu kadar hızlı yayılmıyordu. Bu arada şuradaki fırını da artık geliştirebiliriz. Çünkü bizden IF Ender istiyordu. Artık IF Ender'ı yapabiliriz. Ve bir tane daha Blaze Rod alıyorum. Acaba bunu işlemin daha verimli bir yöntemi var mı şu anda? Bir ona bakalım. Skewezer yaparsak 4 tane veriyormuş. Skewezer yapabiliriz. Mechanical halini yapsak 5 tane veriyor ama Mechanical halini yapmak biraz zor olur. Neyse şimdilik bir tane yapacağız zaten, o kadar uğraşmayalım. Bir tane IF Ender ve sadece cam kullanarak bunu bir seviye daha üstte upgrade'leyebiliyoruz. Şöyle kristal yapıyoruz. Daha sonra bunu tekrardan 4 tane Blazor kullanarak ve Obsidian kullanarak Obsidian Furnace'e çevirebiliyoruz. 80 tikten 20 tike yani 4 kat hızlı bir şekilde çalışacak hale getiriyoruz. Biraz Blazor'umuzu harcayacağız ama o kadar da sorun değil. Çünkü bayağı bir hızlanmış olacak. Daha üst seviyeye geçirmek istiyorsanız bunun için size Netherite Furnace gerekiyor. Daha doğrusu Netherite Ingot gerekiyor. O yüzden daha üst seviyeye geçirmeden burada durabiliriz. Şöyle upgrade'lerini taktım. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde artık pişiriyor. Bu arada enerji üretmeye başlayınca buna faktör upgrade'e takıp enerjiyle beraber daha hızlı bir şekilde çalışmasını da sağlayabiliriz. Şimdi 11 tane upgrade yapacağız demiştik. O yüzden 11 tane buradaki base'den yapıyoruz. Şöyle 2 tanesini çıkartalım. 11 olsun. Bunların hepsini yaptık, tamam. Şimdi bunları sırayla geliştireceğiz. İlk önce şuradaki upgrade yakındaki tüm grassları kırıyormuş. Gayet güzel çünkü buna ihtiyacım var benim. Şimdi ne yapmamız lazım? 2 tane short grass yapmamız lazım. Onun için de bir tane shears yapmamız lazım sanırsam. Şöyle bir tane shears yapıyorum. Bu arada şunun içerisini tekrardan dolduralım. Şöyle 2 tane short grass kıracağım. Bu mediummuş gerçi. Short. Medium grass ne ya? Ve medium grass'ın görseli short'tan daha küçük, o da garip. Yani böyle saçma şeyler ekleyen modları ben çok sevmiyorum. Bazıları build olarak güzel geliyor, bazılarına kötü geliyor. Bilmiyorum, bana kötü geliyor. Şimdi bunu bizim shovel'ımıza takacağız. Tabii ki de bunu takmak için şöyle kullanıma basarsak bir tane smithing table lazım. Öncelikle smithing table yaparak başlıyoruz. Böyle bir tane smithing table'ı yaptım. Bunu şuraya koyalım ya, ne olacak. Daha sonra bunları normal yan yana şöyle koyduğunuz zaman bunun içerisine geçiriyor. Şimdi buna shift sağ tıklarsam burada leaf breaker diye bir kısım geldi. Ve ben sağ tıkladığım zaman artık etraftaki şöyle görüyorsunuz, büyük bir alandaki leafleri kırabiliyorum. Bu arada sesi fazla geliyorsa, o bayağı fazla geliyor. Şunu bir kısalım.
Böyle grass spray'i biraz kısıyorum. Etraftaki grassları da bu şekilde toplayacağız. Yani işimiz bayağı bir kolaylaştırıyor bu. Birinci yapacağım şey buydu. İkinci yapacağım şey yine shovel'a takılan bir şey. Buradaki Sky Sweeper. Bu da şuna yarıyor. Şöyle direkt takalım. Bu da şuna yarıyor. Şimdi burada biraz sandimiz var. Ben bu sende gelip burada zaten baktığım zaman üst taraftakileri de kıracağını söylüyor. Sadece buraya bakarsam birinciyi kırıyor ama alt tarafa bakarsam şöyle üçünü birden kırıyor. Yani buradaki sandlerin falan düşmesini engelliyor kafanıza. Üst tarafında otomatik kırmış oluyor. Üçüncü yapacağım şey buradaki Tree Feller. Bunu da isminden de anlaşılacağı üzere bizim eksimize takıyoruz. Yani baltamıza takıyoruz. Bu da şuna yarıyor. Mesela gelelim. Şu anda Vein Mine kullanmadan buradaki ağacı kazmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi ağacın tamamını kırmış oldu. Yani hızlı bir şekilde eğer Vein Miner'ınız yani Ult Miner'ınız yoksa bu şekilde de ağaçları kırabiliyorsunuz. Tabii ki de ağaç ne kadar büyükse kırma hızı o kadar düşüyor. Yani büyük ağaçları daha uzun sürede kırıyor. Biraz daha vanilla mekaniğine göre tasarlanmış. Bence gayet güzel bir şey. Dördüncü yapacağım şey buradaki Leaf Breaker. Yani isimden de yine belli. Leafleri kırıyordur. Yani yaprakları kırıyor olması lazım. Şöyle bunu da buna takıyoruz. X'imize taktık. Right click diyor. Aynen right click'e bastığınız zaman gördüğünüz gibi. Mesela buradaki Leafs'e geldim. Sağ tık yaptım. Bunun tüm yapraklarını bu şekilde kırmış oldu. Bu arada serverda şu anda 7 kişi var ve gördüğünüz gibi herhangi bir lag yok. Server'a katılmak isterseniz de katılabilirsiniz. Gayet güzel bir server oldu bence. Diğer upgrade'imiz buradaki upgrade Cauterize Wand. Tam ismini okuyamamış olabilirim. Bu da şuna yarıyor. Bunu kılıcınıza takıyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam kılıçta aynen. Kılıcınıza takıyorsunuz. Mesela biraz hasar alayım. Böyle suyun altına girerek bir boğulmaya başlayacağım. Daha sonra biraz hasar alacağım. Böyle hasar almaya başladım. Şimdi tekrardan dışarı çıkıyorum. Geldim buraya sağ tıkladığım zaman biraz durability yedi ve benim canımı doldurmuş oldu. Bu şekilde de canınızı doldurabiliyorsunuz. Bu arada buradaki her şeyin ayarları var. Mesela ben buna shift sağ tıkladığım zaman ayar menüsü açıldı. Bunun mesela keybind'ini değiştirebiliyorsunuz ya da başka şeylerin keybind'ini buradan değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca bunu açtığınız zaman da şöyle diğerleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İçerisine eklediğiniz mesela ben bunun içerisine 2 tane upgrade ekledim. Bunların upgrade'leri burada gözükmeye başlıyor. Şimdi sıradaki yapacağımız şey buradaki wall speed. Yine aynı şekilde isminden de anlaşılıyor. Bunu pantolonumuza takıyoruz şöyle. Taktık. Şimdi bunu açtığımız zaman sağ tıkladık. Burada walk speed'i seçebiliyoruz. 1 ve 2 şeklinde belirleyebiliyoruz. Bu pantolonumuzu ne kadar geliştirirsek o kadar buradaki speed arttırıyor. Mesela şu anda yürümeye basıyorum. Sprint'e bile basmıyorum. Sprint yaptığımız zaman hatta yavaşlıyor bile. Çünkü sprint upgrade'i takmadık. Onu da hemen şöyle yapalım. Şöyle hemen run speed'i de yapıyorum. Bir bakalım bu nereye takıyor. Bu da pantolon takılıyor. Gayet güzel. Bunu da takıyorum. Yine aynı şekilde UI'ni açtığınız zaman burada ne kadar hızlı koşacağınızı seçebiliyorsunuz. Şu andaki gördüğünüz şey yürüme hızım. Şu anki de koşma hızım. Gördüğünüz gibi bayağı bir hızlanmış durumdayız. Şimdi sıradaki yapacağımız şey yüzme hızımızı arttıran bir şey. Şöyle gelin bunu da craftlayalım. Bu da bizim pantolonumuza takılıyormuş yine. Bu da zaten isminden de anlaşılacağı üzere yüzme hızımızı arttırıyor. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı bir şekilde yüzüyoruz. Sıradaki yapacağımız şey buradaki Ore Miner. Bu da bizim pickaxe'imize takılıyor ve Ultima'yı kullanmadan etraftaki madenleri kazmamızı sağlıyor. Tabii ki de önce bir maden bulmam lazım. Mesela şurada bir tane maden var. Bunu direkt kazıyorum ve gördüğünüz gibi hepsini aynı anda kazıyor. Ultima'yı kullanmadan yapmak için bunu kullanabilirsiniz. Şimdilik bu diğer iki upgrade'i yapmayacağım. Sebebi de şu. Birincisi burada daha fazla blaze istiyor. Bu da çok fazla diamond istiyor. Yani 16 tane diamond'ı buraya vermek istemediğim için bunları daha sonra yapacağım. Biraz daha zengin olunca yaparız. Şimdi sıradaki yapacağım şey buradaki magnet. Ama bunu yapmak için tamam ender pearl. Okey. Başka pearl'ler de istiyor diyecektim tam. Ender pearl'le de yapılabiliyormuş. Şimdi diğer yapacağım şey dediğim gibi magnet. Ama magnet için bizden Ender Pearl istiyor. Bu Ender Pearl'ü de şöyle kullanacağım. Direkt olarak bu şekilde kullanmadan önce Enderman Gateway yapmak istiyorum. Bunun için bir tane Ender Pearl eksik olmuş. O yüzden tekrardan madene geldim. Bu arada elinizde bu şey varken, Blaze Jet Wand varken fall damage yemiyorsunuz. Elinizden bunu bırakırsanız ama fall damage yersiniz. Ona dikkat edin. Ben biraz daha Enderman'ı arayayım. Sonra tekrardan geri geleyim. Bu arada şu şekilde Wand'ı direkt lavın içerisine atıyorum. Bir efektle beraber bunun içerisi doluyor ve durability'si yenilenmiş oluyor. Bir tane daha Enderman kestim. Bana bir tane de Blaze Powder lazım. Bunu da alalım buradan. Üzerimde çok doldu yine. Şimdi bunu neden yapıyorum? Bunu şundan dolayı yapıyorum. Ben buradaki direkt Ender Pearl'leri harcarsam Ender Pearl'leri bitirmiş olurum. Ama burada Gateway yaparsam daha fazla Enderman spamlayabilirim. Bu spamladığım Enderman'ler sayesinde de daha fazla Ender Pearl elde ederim. Yani elimdeki Ender Pearl'ü bitirmemiş olurum. Şimdi Enderman'leri spamlamadan önce şöyle bir şey yapmanızı öneririm. Çünkü Enderman'ler zaten bildiğiniz gibi 2 milyonun altına giremiyor. O yüzden bunları şu şekilde sıkıştırıp kesebiliriz. Bize de hasar vurmazlar. Tabii ki de burada dikkat etmeniz gereken şey üstteki süre dolmadan bunları kesmek. Yani eğer süreniz çok az kaldıysa buradan çıkıp direkt olarak saldırmanız da gerekebilir. Ama ortada durmadığım zaman bazen vuruyorlar. Hop gel buraya. Mesela ilk wave'i kestik. Buradan bize hem Ender Pearl düştü hem de şu taraftan da yine ekstra Ender Pearl'ler atıyor. Toplamda ilk wave'den direkt 5 tane Ender Pearl elde etmiş olduk.
İkinci wave'i de kestim. Yine bana verilen ödülleri bir alalım bakalım kaç tane Ender Pearl'ümüz olmuş. Şu anda 16 artı 3 tane Ender Pearl'ümüz olmuş. Artı buradaki Ender Fragment'ları da veriyor tabii ki de. Üçüncü wave'i tamamladık. Dördüncü wave'imiz de var. Şu anda üstümüz bayağı bir Ender Pearl'le doldu. Şunları bir silelim. Bunlar yer kaplamasın boşu boşuna. Dördüncü wave'i de kestik. Sadece bir tane wave kaldı. Sanırsam yine üzerimiz doldu. Böyle tüm wave'leri kestik. Oo, bayağı bir Ender Pearl çıktı. Çok fazla çıktı hatta. Bu kadar beklemiyordum ben de. Hepsini şuraya koyalım bakalım kaç tane çıkmış. Sen de bir öl artık. Teşekkürler. Hepsini chest'e atıyorum. Bu arada hepsi Ender Pearl değilmiş sanırsam ama yine de bayağı bir çıktı. Şöyle bakarsak 7 stack artı 9 tane Ender Pearl ve gerisi de Ender Fragment. Yani bu şekilde yapmanız gayet mantıklı oluyor. Şöyle gelelim bunu craftlamaya başlayalım. Bir tane Ender Pearl'ü buraya harcıyoruz. Daha sonra bunu bir üst seviyeye geçirmek için de bizden Eye of Ender istiyor. Eye of Ender'i craftlıyorum ve bunu da artık bir üst seviyeye çevirebilirim. Bunun alt seviye ile üst seviye arasındaki fark şu. Buna eğilip sağ tıkladığınız zaman hem daha fazla range oluyor hem de sanırsam şuradaki item filter kısmı açılıyor. Yani bazı şeyleri çekip bazı şeyleri çekmemeye ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada sunucuda yine yağmur bug'a girdi, o yüzden şöyle yapacağım. Weather Circle'ı false yapıyorum ve daha sonra yağmuru da kapatıyorum. Durmadan yağmur yağıyor, yani 5 dakikada bir yağmur yağıyor, hatta belki daha kısa sürede bir yağmur yağıyor. Bu bug'a giriyor. Serverda oynadığımız için ben yokken diğer arkadaşlar sorun çekmesin diye bunu kapadım. Şimdi sıradaki yapacağımız şey, her öldüğümüzde XP kaybediyoruz. Bu XP'yi kaybetmemek için şöyle bir şey yapmamız lazım. Blaze Gold, Ingot, Emerald ve Ender Pearl istiyor. Bunların hepsi bizde var. Hemen üzerime bunları bir alayım. Şöyle bunu da craftlıyoruz. Bu nasıl çalışıyor? Bu da şu şekilde çalışıyor. Mesela bunu nereye koyalım? Genel olarak şu taraflara takılıyoruz. Bunu böyle de mi koyabiliyoruz? O zaman buranın yan tarafına koyalım. Şimdi bunun içerisinde Target Level diye bir kısım var. Daha sonra Collect Experience diye bir kısım var. Bunu açmanız gerekiyor. Şu anda render arası bu kadar. Bunu arttırabiliyoruz. Yanlış bilmiyorsam. Şu yukarıda gördüğünüz XYZ'yi arttırarak mesela şu an artı 1 yaptım. Sağa sola birer tane arttı. Bunu ben maksimum seviyeye getireceğim. Yani ben burada olduğum sürece bütün XP'mi çeksin istiyorum. Bunu bu şekilde yaptık. Daha sonra Pulse modunu ignore yaptık. Şöyle ignore yaptığım zaman zaten direkt olarak benim üzerimdeki XP'yi çekti ve buranın içerisine aktarmış oldu. Bunu kendiniz de şu şekilde artı ya da eksi yaparak aktarabilirsiniz. Mesela artı yaptığım zaman buranın içerisine aktarıyor. Eksi yaptığım zaman da buranın içerisinden çekmiş oluyor. Mesela diyelim ben maden yaptım, geri geldim. Buraya geldiğim zaman tabii ki de bunu ignore alacağız. Gördüğünüz gibi içerisinde bütün XP çekti ve bizim üzerimdeki XP'yi depolamış oldu. Burada Target Level diye bir şey var. Target Level'da aktarabiliyorsunuz. Mesela benim üzerimde her zaman 5 level XP olsun diyebiliyorsunuz. Yani bunu sizin Enchanting kısmınızın yanına koyabilirsiniz ve her zaman üzerimde 30 level olsun dediğiniz zaman böyle sizi her zaman 30 level yapmaya çalışır içindeki XP ile. Ama ben sıfırda bırakacağım, dediğim gibi XP'm burada her zaman dolsun. Böyle bir questleri alalım bakalım bu sefer nasıl çöpler geldi. Yani bir tane diamond. Şu iki upgrade işimize yarayabilir. 11 tane block of coal mu? İyi, güzel kömür gelmiş o zaman. Şimdi buradaki chestlerimiz dolmaya başladı. Bunları da ben bir upgrade'lemek istiyorum. Nereden başlayalım? En üstteki de dolmuş aslında. Hepsinden, yani şu iki tanesini upgrade desek güzel olur. Bunları geleceğim kıracağım. Etrafa çok fazla eşya dökülecektir. Hatta bunları backpack'imize mi taşısak? Çünkü server yanlışlıkla bunları silerse üzülürüm açıkçası. Şöyle backpack'imize bir taşıyalım. Öncelikle bu iki chest'i upgrade diyerek başlıyorum. Öncelikle gold seviyeye. Üzerimizdeki goldları tabii ki de backpack'e attık. Onları bir geri alalım. Böyle önce ikisinde gold seviyesine. Bunlar diamond'a çevirmek çok mu pahalı? 8-16 gidecek. Şimdilik diamond'a çevirmeyelim ya. O kadar çok diamond'ımız yok. Gold seviyesine bırakalım. Bu arada görevden ödül olarak bir tane daha Iron to Gold upgrade verdi. Şundan bir tane daha yapalım. Şu iki tane chest'i de bu şekilde upgrade diyelim. İki chest'i birden upgrade'lemek istiyorsanız iki tane olması gerekiyor. Onu dikkat edin. Gördüğünüz gibi bayağı bir büyük bir alanı olmaya başladı bunların da. Son olarak şunun içinde
Aslında 2 tane daha yapsak güzel olur. Kırdığımız zaman bayağı bir sıkıntı çıkartıyor bize. Sadece bir tane redstone torch istiyor ekstradan. O yüzden bu şekilde yapmak daha mantıklı geldi şu anda bana. Şöyle 2 tane redstone torch yapıyorum. Buradaki gold upgrade'leri de yapıp alttakileri de upgrade diyeceğim. Gördüğünüz gibi burada da çok daha fazla bir depolama oldu. Sadece bunda bitmiyor. Şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Sophisticate yazalım yine tekrardan. Şöyle bunların stack upgrade'leri var ve seviye 5'e kadar gidiyor. Tabii ki de biz seviye 5 yapmayacağız çünkü netherite'ımız yok. Hatta bunu da yapmayacağız ama gold seviyesini yapabiliriz gibi duruyor. Ne istiyor bizden? Toplamda 3 tane bundan yapsak her biri için. Şöyle 3 tane upgrade base. Bize görevden upgrade base vermişti sanırsam. Aynen 6 tane upgrade base var. Daha sonrası ilk seviye için log, ikinci seviye için iron, üçüncü seviye için de gold. Ben bunları craftlayayım tekrardan geri geleyim. Bu arada şuradaki kolları da blok haline getirip daha sonra buradan geçiriyorum ki daha verimli hallerine gelsinler. Şöyle shader'ı kaparsak gördüğünüz gibi bunlar da ilerlemeye başlıyor. Bunları kırdım. Daha sonra bunları da tekrardan şöyle blok haline getirebiliyoruz. Blok haline getirdikten sonra tekrardan burada upgrade'leyebiliyoruz. Şöyle 3 tane daha upgrade yaptık. Bunların artık her birine birer tane upgrade takacağım. Bu içine mi gitti? Sanırsam içine gitti. Şuraya koyarsak. Bunları sıraladı dediğim zaman artık tabii ki de burada çok fazla yok ama mesela şurada çok fazla stacklenecek mesela redstone'lar var. Geldim bir tanesini buraya koydum. Sırala dedim. Gördüğünüz gibi redstone'ları 512 şeklinde stackledi ve çok daha fazla yer bize kalmış oldu. Aynı şekilde cobblestone'ları da bu şekilde stackledik. Daha fazla yer açmış olduk. Daha fazla kömür elde ediyorum burada. Bu şekilde bunları da Blaze Ember'a kadar çevirebiliyoruz. Artık Blaze Ember'ları 3. seviyeye çevirmek için bize daha iyi bir şey gerekiyor. Yani Void Shimmer ya da Shadow Pulse gerekiyor. Hangisi daha düşük seviye onu bilmiyorum. Bir bakalım şöyle. Öncelikle Void Shimmer yapmamız gerekiyormuş. Bunun için de End'e gidip Dragon'u kesmemiz gerekiyor. Daha doğrusu Dragon'un nefesini almamız gerekiyor. Onu şu anda yapamadığımız için sadece buradaki kömürleri biraz daha upgrade'lemek istiyorum ben. Bu upgrade dediğimiz şeyleri de Full Canister'la birlikte kullanırsak hem bunun içerisine direkt olarak yakıtı doldurabiliyoruz hem de yakıtı boş harcamamış oluyoruz. Yani mini kol mantığıyla çalışıyor. Şöyle yaptık. Daha sonra bunun içerisini açıyoruz ve buranın içerisine primer değil büyü seviyesini koyacağım. Yani buradaki Blaze Ember'ı koyacağım. Bunun içerisine attığım zaman şu anda 504 tane yakıt olmuş oldu. Yani 500 tane şeyi burada işleyebiliyor. Tabii ki de bunun içerisinde speed upgrade olduğu için biraz daha fazla harcıyor buradaki kömürü. Ama bu şekilde de kömürlerimizi upgrade'lemiş oluyoruz. Ayrıca bunu upgrade dediğimiz zaman şu anda yapmıyoruz ama bunun jeneratörünü yaparsak hatta jeneratörünü yapsak mı? İşimize yarar her türlü. Bunu da bir jeneratörünü yapalım. Şöyle pocket jeneratör diye bir şey var. Şöyle geldim. Bunu da yaptım. Artık bunun içerisinde direkt envanterimizden enerji üretebiliriz. Şimdi bunu açıyorum. Bunun içerisine bunu attığım zaman gördüğünüz gibi şu anda burn rate'i 240. Ben bunu normal kömürle yapsaydım şu anda burn rate'i 60 oluyor. Yani saniyede 60 tik üretiyor ama bunu koyduğum zaman daha iyi bir kömürle yaptığım için daha yüksek seviyelerde enerji üretmiş oluyor. Yani bunu sadece fırınlarınızda değil jeneratörünüzün üzerinde de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı bir şekilde böyle enerji üretmiş oluyorsunuz. O zaman bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.